Ende si podaon sian si Daud dinarui pangisinissip akan nama dok tu si Saul da dilabung mido maktabu ni si Daud setupahi mau ale debata maghite goarmu cala pasitong ukum diau maghite hagogoonmu setangi horma tangi aki ale debata paeling mapinggolmu tumangi pakatayo ni pamangaku halak na pulik maga do hehe mangalawau cala akasibain gogo mangisaran hosaki dang dibain nasida debata jolo nasida isela idama debata do situ pakau tuhanido titonga-tonga diaka situ api hosaki pasuangon na dona jati tuakan na manosakau saya siapon mana sida mahiti-hiti hasetongan mi magoa habisaon ma au mamere tuho pujiyoku magoagu ale Adonai ai haliau doi ai palua do au sian nas hagogotan cala sepu mamataku magdida akka musuku.